Kitab Tawarikh yang pertama, pasal 7. Keturunan Isakhar. Isakhar mempunyai 4 anak, namanya Tola, Pua, Yasub, dan Simron. Anak-anak Tola ialah Uzi, Refaya, Yeriel, Yahmai, Yibsam, dan Samuel. Merekalah kepala keluarga yang gagah perkasa. Berikut keturunannya hingga zamannya Daud berjumlah 22.600 orang. Anak Uzi ialah Yezrahya, dan keturunan Yezrahya ialah Mikhael, Obaja, Yoel, dan Yisia. Semuanya 5 orang yang menjadi pemimpin. Menurut daftar keluarga, mereka mempunyai 36.000 tentara yang siap tempur. Mereka mempunyai banyak anak karena mereka mempunyai banyak istri. Daftar keluarga menunjukkan ada 87.000 tentara yang gagah dalam suku Isakhar. Keturunan Benyamin. Anak-anak Benyamin ada 3 orang, yaitu Bela, Becher, dan Yediael. Anak-anak Bela ialah Esbon, Uzi, Uziel, Yerimot, dan Iri, semua 5 orang. Mereka ialah pemimpin keluarga. Daftar keluarga menunjukkan mereka mempunyai 22.034 tentara. Anak-anak Becher ialah Zemira, Yoas, Eliezer, Elioenai, Omri, Yeremot, Abia, Anatot, dan Alemet. Daftar keluarga menunjukkan mereka ialah pemimpin keluarganya dan mereka mempunyai 22.200 tentara. Anak Yediael ialah Bilhan. Anak-anak Bilhan adalah Yeush, Benyamin, Ehud, Kenaana, Zetan, Tarsis, dan Ahisahar. Semua anak Yediael ialah pemimpin keluarga mereka. Mereka mempunyai 17.200 tentara yang telah siap berperang. Orang Supim dan Hupim ialah keturunan Ir. Husim ialah anak Aher. Keturunan Naftali. Anak-anak Naftali ialah Yahziel, Guni, Yezer, dan Salum. Merekalah keturunan Bilha. Keturunan Manasye. Inilah keturunan Manasye. Gundik Manasye, yaitu perempuan Aram, melahirkan Asriel. Gundik itu juga melahirkan Makhir, ayah Gilead. Makhir mengambil seorang istri dari antara orang Hupim dan Supim. Saudara perempuan Makhir bernama Maaka. Nama anak lainnya ialah Zelafead, yang hanya mempunyai anak-anak perempuan. Maaka, istri Makhir, melahirkan seorang anak laki-laki yang dinamai Peres. Peres mempunyai seorang saudara yang bernama Seres. Anak Seres ialah Ulam dan Rekem. Anak Ulam ialah Bedan. Itulah keturunan Gilead, anak Makhir. Makhir ialah anak Manasye. Saudara perempuan Makhir bernama Molehet, melahirkan Ishod, Abiezer, dan Mahla. Anak-anak Semida ialah Ahyan, Sechem, Lichi, dan Anian. Keturunan Efraim. Inilah keturunan Efraim. Anak Efraim ialah Sutelah. Anak Sutelah ialah Bered. Bered, ayah Tahat. Tahat, ayah Elada, dan anak Elada ialah Tahat. Anak Tahat ialah Zabad, anak Zabad ialah Sutelah, yang lainnya ialah Ezer dan Elad. Orang Gad yang lahir dan besar di negeri itu membunuh Ezer dan Elead, karena kedua orang itu mencuri ternak milik orang Gad. Efraim, ayah mereka, berkabung berhari-hari lamanya, sehingga sanak keluarganya datang memberikan penghiburan kepadanya.
Kemudian Efraim mengadakan hubungan suami istri bersama istrinya. Lalu istrinya hamil dan melahirkan seorang anak laki-laki yang dinamai Beria, karena sesuatu yang buruk telah terjadi dalam keluarganya. Anak perempuan Efraim ialah Seera, yang mendirikan bagian atas Bet Horon, bagian bawah Bet Horon, dan Uzen Seera. Refah ialah anak Efraim. Resef anak Refah. Telah anak Resef. Sedangkan Tahan anak Telah. Ladan anak Tahan dan Amihud anak Ladan. Elisama anak Amihud. Nun anak Elisama. Yah dan Yosua anak Nun. Inilah kota-kota dan daerah-daerah tempat tinggal keturunan Efraim. Betel, bersama desa-desa sekelilingnya, ke arah timur Naaran, ke arah barat Gezer serta desa-desanya, lalu Sichem dan desa-desanya sepanjang jalan Aya dan desa-desanya. Dan sepanjang perbatasan tanah Manase ialah kota Betsean, Taanach, Megiddo, Dor dengan semua desa-desanya. Di tempat itulah berdiam keturunan Yusuf. Yusuf ialah anak Israel. Keturunan Asher. Anak Asher ialah Yimna, Yeshua, Yiswi, dan Beria. Serah ialah saudara perempuan mereka. Anak Beria ialah Heber dan Malkiel. Malkiel ayah Birzait, Heber ayah Yaflet, Somer, Hotam, dan Sua, saudara perempuan mereka. Anak Yaflet ialah Pasach, Bimhab, dan Ashwat. Itulah anak-anak Yaflet. Anak Semer ialah Ahi, Rohga, Yehuba, dan Aram. Anak Helem, saudara laki-laki Semer, ialah Zofah, Yimna, Seles, dan Amal. Anak Zofah ialah Suah, Harnefer, Shual, Beri, Yimra, Bezer, Hod, Sama, Silsa, Yitran, dan Beera. Anak Yeter ialah Yefune, Pispa, dan Ara. Anak Ula ialah Arah, Haniel, dan Rizia. Mereka itu semuanya keturunan Asher, pemimpin keluarga, tentara, dan pemimpin besar. Sejarah keluarga mereka menunjukkan 26.000 tentara yang telah siap perang.